Үтүө күннээн күндү доҕоттор! Витакит магазин үлэтин түмүктээн эрэринэн сибээстээн, табаардарын барытын чэпчэки сыанаҕа атыылаан эрэр. 25 бырыһыаҥҥа дылы барытын чэпчэтэр уонна эһиэхэ атыылыыр. Ол курдук саамай аатырар Gold Way стандарт быһыната икки аҥаар эбит буоллаҕына, билигин вообще 2506 кубайда. Ону же курдук үчүгэй биллэр фирма Синта сыаната өскөтүн 5 эбит буоллаҕына, билигин 4 тыһыынчаҕа турар. Уонна эмиэ биир эмиэ аатырар үчүгэй протеин Serious Mass 6 тыһыынчалаах буоллаҕына, билигин 4 тыһыынча 8 мөһөх 5 соккойга турар. Омега-3 8 мөһөхтөөх буолла, билигин баар 6 мөһөх 24 соккобой. Манна өссө элбэх атын табаардар бааллар. Барытын 25 бырыһыан скидкалаан тураллар. Күндү спортсменнар, спорду таптааччылар, спордунан дьарыктанааччылар чэпчэки сыанаҕа кэлэн мантан спортивта атыылаһын. Ньире күрэхтэһии иккис күнүгэр кэллибит. Оҕо таарыһы дьаллар. Оттаһыталлар. Оксе. Чемпионнар чэйдии тураллар. Тоҕо үчүгэй. Чемпионнар. Кыный состав. Составын репти. Төрт бүгүн чемпиона. Саха спортсменнар, представителлэр икки чааспыт этэҥҥэ уолла уолу Алексей Бродягов Алексей Бродягов Артем Мардаян Мойокин таппада. Уонна уолуттан Уонна Артем Мардаян тииҥин эмиэ бэйэтин суотугар сурутунар. Тыһыынчалаах бол ол эрээри бу бэйэтэ Баар этэ. Егор Филиппов Егор Филиппов Окс көрдө. Владимир Федоров биир. Егор Свинобоев биир. Иди табыылаахтар, уолаттар. Үһэннэн бараалы. Пока эмиэ таппата. Икки таппатылар иккис попыткаларын. Туйся, ана хаҥас сикки барда. Паха. Эмиэ сыыһа барда. Дирекки кэбээлэ таастар. Алексей Егоровский. Пусть. Иннокентий Колесов бар. Үс көрүн түмүгүнэн иккис миэстэҕэ оҕолонохтор Каешкула иккис ытыылар Алексей Егоровский эмиэ таппата бэйэнэ Никита Колесов кирэр. О, барси, Никита Колесов ола бартар буола бит. Никита Колесов бэйэтэ туспа Николай наушниках турар. Хатта Кыл мүччү. Никита Колесов Эмиэ ума түгэр адам. Денис Филиппов бэһис миэстэҕэ уолаттар Николай Матананов 16 школа, Денис Филиппов Николай Матананов уонна Леонид Филиппов. Бу уолаттартан иккиэн ара бараһын дьэрэ көрөбүн. Леонид Филиппов холкутук кэлэн тартаппарата мисте уонна куобаҕын илдьэ барда. Николай Матананов эппиэттэстэ уонна мантан кытта олус кытыгыбайдык көстүрүөт бу сылынай аҕаны моходу оппут. Дьэрэ уонна Леонид Филиппов иккистээн. Эмиэ холкутук ылан, таптан Николай Матананов олохторо киирбэтэ. Оу, иккиэн сыыстылар. Таарыйбыт эбит, онон ааҕыллар эбит. Дьулус таппата дии. Еще по ракурсу көрүҥүтүй. Грикс Макс, но Дьулус Ноговицын. Ой, Таҥас сикки быраал. Оу, да ну. Ой, на. Ок, таарыйда. Ааҕаллар. Эмиэ ааҕаллара. Ити аныгы быраабыланан таарыйда даҕаны ааҕаллар диэн, сиирэ халтыгын буолла даҕаны бүттэ. Раз ааҕаллар диэн. Вот. Быйылгы уларыйыы оннук. Оо, сил. Ол аҕата иһиргэ барда. Үһэннэ. Лып курдук. Оу. Ок, хаҥас диэки барааллар. Эмиэ сыыһа барда. Лып-лып. Ой. Алексей Воровскай кинемес сыыһа барар. Э, бар диэтилэр. Таппыт эбит, сиэрэ халты ааспыт эбит. Уу, сыыһа бараал. Ок-сиэ, тоҕо бэрдэ? Ок-сиэ. Хаҥас сикки барда быһалаах аричча. Үөһэ барааллало. Умса тэйтэн. Баар этэ. Сыыһа барда. Павел Друзьянов. Ровно четко. Олус үчүгэй. Модикки бараҕын. Дулус кэнэмиэ таппата. Очко көрө барда да Егор. Стрелка диэн буолла. Онус миэстэ бу дьэһитэ иккиэн отто биир оҕонон ыталлар эбит. Онон бэйэ-бэйэлэрин кэтэһэллэр. Никита Новгородов уонна Егор Свинобоев. Манна пристрелка быраабылата бастакы сыыһаҕа дылы диэн. Отон мишеня кыччаатар кыччаан иһэр, соответственно. Па! Ой, Егор сыыһатан кэбистэ. Үһүс миэстэ иһин пристрелка Павел Друзьянов, тапта уонна Алексей Протодьяконов. Эмиэ тапта. Айкы. Бастакы сыыһаҕа диэри. Сирэҕэ таасты быһыылаах. Лып курдук. Оп, баар этэ. О, где сыыһата. Павел Друзьянов үһүс миэстэ буолла. Оҕо түмүгэ Артем Михайлович. Кэллэ, кэллэ. Да, бар кэллэ. Кэлэ. Бэһис көрүҥмүт 200 метрэ. Старший судья Сергей Васильевич, пожалуйста. Ол дорожка тэбистээһинигин диэн. Бүппүт киһи эмиэ тэҥинэн уһулла. Араас. Дьэрэ бастакы забег. Дьулустан Ноговицын, Иннокентий Колесов, Павел Друзьянов, Алексей Уваровский. Үс забег буолуоҕу уопсайа. Икки круг сүүрэллэр. Сразу виражка киирии буолла. Павел Друзьянов бастаан иһэр. Оонньоон эттим да сыһа эттим была. Иннокентий Колесов бастакы иһэр. Сис Алексей Варовскай. Павел Друзьянов миэхэ эрдэ этиллибитин курдук атахпар драмалаахпын диэбитэ. Олох олох. Иннокентий Колесов олох өссө отрывтаан эрэр бытта. Иннокентий Колесов бастакы миэстэ. Иккис Алексей Баровскай, үһүс Дьулустан Ноговицын. Уолаттар да уолаттар дии. Павел Друзьянов. Иккис забег Леонид Филиппов, Алексей Прототяганов, Владимир Федоров уонна Егор Филиппов. Так, Егор киирдэ. Леонид Филиппов. Эккирэтэ, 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 эккирэтэ. Ол кинигэ таҕыста. Леонид Филиппов преимуществоны ылла. Онно бастакы баран иһэр. Уолаттар олох чуп-чугас сылдьаллар. Да, корпустаһыыгын баа курдук. Егор иккис иһэр, үһүс Алексей Протодьяконов, төрдүс Владимир Федоров. Лөҥкө сөптө быһалаах. Леонид Филиппов өссө бэр отрыв олус үчүгэй. Аны кисси болар буолла. Алексей Протодьяконов. Иккис киирэр Егор Филиппов олох быстан хаалла. Онно охтон түһэр бүдүрүйэн. Егор Филиппов үһүс киирдэ. 300 метрэ диэн киһи олох баҕаран сүүрбэ дистанцията олус түргэнник барыахха наада, эмиэ да ону тутуохха наада. Олус ыарахан. Аһыйыы диэн бу баар. Айка, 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 айка. Артем Варданян разы лидерствоны ылла, иккис Никита. Матаннаан ситиэн баҕарар ситтэ. Артем олус үөрдүк үөрэр этэ. Артем өссө отрывын элбэтэр курдук анарааҥҥы забегтары ситиһэр. Никита Непородов иккис кири о Николай Матананов охтон хаалла бүдүрүйэн Егор Свинобоев киирэр абыта иккис сидел Мин сүүрүгэ маннык буолааччы киһи олох уйугун сүтэрэн кэбиһэр охто сылдьар буолар олох атах турбат буолар атах көтөҕүллүбэт буолар тыын киирбэт илииҥ иин улаханнык баша дьиикэ быстар бэйэм сүүрүү буолан урут сүүрэ сылдьыбыт буоламмын билэбин 200 даже ыарахан курдук буолааччы 300 тем баша дьиикэй ба Массаж бара турар сүүрүү кэннэ күллү быччыҥнары ыытыы, босхо ыытыы билигин хапсаҕай буолар. Базания хайдаҕай? Ээ, дьаабы Олох аҥаар тахха сүүрдүҥ диэби көрдөхпүнэ, а? Долун өссө сүүрбүккэр махтал диэбиккин. Кыйын үйбэдэ. Уйбада ба. Дьаабы базания диэн. Аамай коварный Мас кэннэ өссө бэргээн да. Онно карта бат. Кер жестко жүрер үкімeti. Көрбөтүм, результаты төлүттэрдэ. Билбэтиҥ да? Билбэт. Эйнер питер боллахти. Отон истибэтама. Мен истибэтам, аны касыр. Эс бэс хасыр Или бэс бэс. Тазабекка ыллыҥ бат. Тазабекка диэн ботах Дары да билетинер да. Үс бастабыттар өссө хүрээкетне. Арайда. Время тэвистен. Время тэвистен. Время жеттер була. Урут оннук буолааччы да Юрий? Э, ох, ох була. Амады. Оған улуска қандар була була. Бара да хасна олохтор ise була. Николай Гаврилович Бестинов спорт легендата, спорт супержурналиһа, Хака радиотын директора. Күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ сылдьаҕын дыгын хайдах буола турар эһанаҕа? Дыгын онньута бу биһиэхэ үчүгэй баай буола турар, иһдьэ олоро буолуохпут. Онтон буланы телевизорынан хайдах эбитэ буоллар, оттон син биир көрөөччүлэр туохтар тиийбэт эбит дии. Кыттааччыларга даҕаны туох буолуохтаах, эмиэ туора тиийбэт курдук буолуохтаах. Бэһэ билинэллэр этэ сорох кыттааччылар. Холобура, дьон көрө олордоҕуна кыттарга киһи хайдары хоҕуттанар диэн харах хараҕамайар быдан киһи үчүгэйдик кыттар дииллэр этэ. Онтон билигин хайдары дьарык курдук дииллэр. Дьарык курдук кураанах зал, туох да буота үкүө суох. Хадары. Күрэхтэһии тыына бэриллибэт диэн. Ол ону ол үрдүнэн холобура тэрийээччилэр ыыппыттара махтанабыт буолаа. Махтанабыт. Онуттан өссө даҕаны маннык күрэхтэһиилэри пандемия кэмигэр да күрэхтэһии ыытыахха эбэбит диэн дакаастаатылар. Онтон бастакы күрэхтэһии буолар саха эригэр пандемия кэмигэр. Онон буллаана алгыы маннык ыытан иһиэххэ тоҕо диэтэр спортсменнар буллаана эмиэ күрэхтэһиэхтэрин наада бириэмэлэр бараммакка хайан иһиэхтэрин наада кыттан иһиэхтэрин наада. Онон республика чемпионаттары барытын оҥоруохха наада. Төһө даҕаны Ол явнай наада. Явнай наада. Мантан Өрө сүүрүү түмүгүн протокола. Бастаан иһэр. Бастаан иһэр бу иккис миэстэ. Тем временем Сардана Трофимова чемпионат России марафон сүүрэ сылдьар Сочи куоракка. Онон эмиэ БНБК-ҕа холбооннор манна трили бириэмэтигэр көрө олоробут. Хапсаҕай хаҕаланна. Алексей Прототяг кыһын муннуктан Леонид Филиппов, күөх муннуктан Алексей Прототяганов. Киисэр бу курдук. Онтон пока сыаныттан көрө олоробун. Үспүйдээн чэйдэһэр. Аттыбар чэйбин куттун олоробун. Бу чэйбин иһэн бачугаһыам. Эрэ күөххэ тиийэн саай бараалынан Ол сэрдэрэ ана ол онноҕунда халбардан барааныкта баар Дэрэ Филиппов кай кай Дэрэ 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 Андара бириме тигнен борна бириме бар. Икки миллион бар эрэ О! Ол үчүгэй быраҕыы буолла. Егор Филиппов уонна Владимир Федоров. Егор Филиппов олус үчүгэйдик таҕыста. Систем тура, систем тутан турар. Владимир Федоров Олох бу хапсаайга аҕыйах икки үс сыл иһигэр икки сыл иһигэр диэххэ олох олус үчүгэйдик Дьэрэ сиссэһии буолар Уонна Владимир Федоров коронкатыгар киирэн биэрдэ быһыылаах Егор Филиппов Владимир Федоров норманнык гынааччы Артем Варданян уонна Иннокентий Колесов Бэйэни көрдөрө сылдьар мин буолуоллааны аан бастаан иккитинчи 15 сыллаахха Бүлүүгэ ыытыллыбыт ыччатыгыга көрбүтүм онно сидер Артем Барнян атахтаан ол мече папасакка бириэмэнэн олохтоон ыраас кыайын истэ. Бүлүүскэ бирииһигэр Эдуард Матананов уонна Павел Друзьянов. Тохтуу дьылга тохтуу дьылга Аны бу Оксе дьэрэ үчүгэй атахтааһын буолла атахтан барсыһыттар ылла уонна бэйэтэ барсан баҕара дьэрэ Николай Матананов бу буолар ушуунан иитэртэммит ол буолар единоборствоҕа сыһыаннаах Это Павел Друзьянов бырахтарбаппын диир. Дьэрэ уонна Николай Матанановка баалбактарын көрдөрөр киһи альчаммыт занятаах альчаммыт ылахтаах 300 метр сүүрүөхтэрин хана алыс эрэйдээх буолааччы. Байбал друзьяны улахан буолар онно талантытаан көрөр. Бу опция дьэрэ тугар олорсолох Николай Матанана үөһэтэ барсан баара буолар. Олох чувствую тириэ барда кэннэ таҕыста. Дьэрэ Дьэрэ ол раз Алексей Варовскай. Алексей Варовскай кыһын муннуктан, уонна күөх муннуктан Дьулустаан Ноговицын. Кэбээйи эдэр ыччата. Николай Иванов. Кинилэр көтөгөстүбүт. Гениально барда. Алексей Варовский. Эриккедер уолаттар киирдилэр Егор Свинобоев кыһыл муннуктан уонна күөх муннуктан Никита Новгородов. Тартахтаан чабатыгаттарда. Кыһыл муннуктан Леонид Филиппов, Егор Филиппов. Иккис круг барда. Баччаха кыайыы буолла. Кэрийдэ. Челлендж бырахтылар. Егор Филиппов өттүттэн эмиэ хатылааһыны көрүөхпүт. Түмүк көрдөхпүнэ приему Леонид Филиппов оҥордо. Быраабыла тэринэн прием оҥорбут тэҥҥэ түһүүлэригэр кыайар диэн. Көрүгү курдук трибунаҕа киин да суох. Дьэ бу таһаарга Егор Филиппов өсөбөтө көрүстэ. Онтон илиитин таһааран биэрдэ. Онно томсубаттан баарым бу иккис. Дьэ бу кыбытыы барда. Ой, Егор Филиппов илиитинэн эрдэ тайаммыт эбит. Дьэ хапсаҕа диэн бу маннык. Алексей Бродягинов уонна Владимир Федоров, Артем Мартынян уонна Николай Маратанов. Марын түбэннэн хааллыбытын хаанын кэлбитин ону тохтотон эрэллэр. Эмиэ үчүгэй көрүҥнээх уолаттар таҕыстылар. Алексей Протодьяконов кыһыл муннуктан, күөх муннуктан Владимир Федоров. Владимир Федоров хамсайга мастер. Аны сыһыаннаах көтөр бу уол аан бастаан хапсаҕайдыырыгар олох иитэр аҕаны бастакы күннэртэн ыган баран икки тахтыыр атахтыыр дэлээҕинэ мин аргуй оттон ылбыт бартын билэн олгуй дуу буолан дьэ мастер мастер курдук Лена Алексей Протодьяконов төбөтүн энньэ Онтон Алексей Протодьяконов эмиэ киһи хайыһар баҕарар бу сыл иһигэр олус былырын таһаартан эрэ буолбакка бэрэлэригэр биллибитэ көстөр. Бу хас биир көрүҥ аайы протокола көрдөххө кини ортотун икки сылдьар. Аны сылдьаллар. Нэрэ уонна күөххэ бааллаах иһэр, Владимир баһылаан көһөрөн иһэр, уонна көрдөххө даҕаны маата суругар кини турар. Үс нул. Нул хэрэтиннэн кыайда Владимир Федоров. Салгыы киселлэр Артем Варданян уонна Николай Матаннанов. Дьара, дьара, дьара. Лааты көмүскэнэр бит Матанна. Тас өттүттэн өттүктүү хатаабыта. Артем бассыбата, холбуруйан баран аһаран биэрдэ. Артем кыайыны ситиһэр. Иннокентий Колесов уонна Павел Друзьянов таҕыстылар. Байбал Чабадыката Хара, свисток болан қалды. Көбер таһыгар оҥоһунна действие. О-ко-ко! Чөккө түргэн буолла. Кейти Колесов. Алексей Баровскай таҕыста Мунуктан уонна Күөх Мунуктан Егор Свинобоев. Посадка дьэ. Молодец, Алексей Баровскай. Иккис эргиир тиһэх кисиитэ Дьулустан Ноговицын уонна Никита Новгородов. Аа, дьула. Кайан кэбистэ. Үһүс эргиир бастакы хапсыһыыта Леонид Филиппов уонна Владимир Федоров. Маарыын бу Алексей Протодьяконовтыын кэтиллибиттэрэ. Ол онно төбөтө төбөтө хайа барбыт. Владимир Федоров Сэрэтинэн кыайда. Дьэ интэриэһинэй киирсии хаалынна. Артем Варданян кыһын муннуктан уонна Алексей Уваровскай күөх муннуктан. Алексей Уваровский! Саха Республикатын спорт мастера, Саха спорт мастера, Саха Кэбээйи бастаах Алексей Уваровский. Иннокентий Колесов уонна Дьулустаан Ноговицын. Оу! Тух була? Төбөтүгэр хаалынна дуу, илиитигэр дуу? Хараҕар киирдэ быһалаахтарбах. Айыы Бу повторынан көрдөххүнэ хараҕын астарбыт хараҕар тарбах киирэн олоруулаах Салгыы киирсэн эрэллэр. Буолуохтаах онтон хартаах Тара тахтааһынна фирменный приемынан Дьулус Ноговицын кыайыыны ситиһэр. Николай Матананов, Егор Сивнобоев. Көкүрдьэр, Николай. Кыайан охторбота. Николай Матананов. Сэрэтиинэн үс нуул ахсаанын кыайда. Игнатий Чемчоев кыайда. Утешительный киирсии. Егор Филиппов уонна Алексей Протодьяконов. Уонна Алексей Протодьяконов. Yürüme, yürüme. Yürüme. Таас, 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 таас. Таас, таас, таас. Егор Филиппов Ириэн бырахта. Прием оҥордо. Билигин челлендж быраҕаллар Новгородов Хабырьян кэбистэ Павел Друзьяновы. Дьэ Леонид Филиппов уонна Артем Варданян. Биир оҕустар. Оксе, сүйкөндүрүнэ оҥордо. Абарыйа маҕара дьэ дору тубустар уотар олобарсы. Уолар буолла баха. Дьэ илиитин бай, Артем илиитин байар. Дьэ биир өттүттэн байытар. Онотон маатана киэхэ наада олох тахха тахха түһүлгэтэ тахаар гынна. Артем утары көрүстэ. Илиитин онно сиҥэр таһаарда. Артем Түҥнэр көтүү буолла доо. Оҥорто уонна да икки тахтаан киһитин кыайда. Көрөмүйэ. Леонид Филиппов. Леонид Филиппов олох үчүгэй кураж хапта быһыла. Жике. Биллэн турар. Аска митеге хайыһар Леонид. Фаворит уонна андердог өйдөбүнньүктэр бааллар. Ол курдук отон Владимир билиҥҥи кэмҥэ кыайан иһэр. Дьэ, Владимир Федоров, Владимир Федоров Аҕа Республикатын Манна сэрэтиинэн үс биир ахсаанынан кыайар. Николай Матананов, Дьулустаан Ноговицын. Дьэ, утары тахтаата Дьулус. Хайа, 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 хайа. Тут тут дииллэр. Улахан бис. Гол! Дьэрэ дьэрэ дьэрэ. Көх кыайда. Түбэтинэн таарыйда диэн Николай Матананов челлендж быраҕар. Манна прием оҥорбут киһинэн Дьулус Наговицын буолар дии саныыбын. Онон Дьулустан кыайда дии саныыбын. Ол тамара баары. Тэҥ тайаныы дии. Тэҥ тайаныы. Тэҥ тайаныы. Маннык көтүлүскэ кыайны. Ол курдук Дьулустан говорит. Алгы Учительные кисилер салҕаналлар. Алексей Протодьяконов, Павел Друзьянов. Нөреккен машалары даҕаны кэти туолаттар. Ок, түбэтэ анныгар сылдьар эбит Онно Байбал преимуществолаах эбит. Таһарыан да сөп, приемҥа даҕаны көҕүлүөн сөп. Хонтуруолу сылдьар дии түбэтэ. Арсен Семенов ыараттан туран хаһыытыыр. Оо! Инньэ бор диэбитин оҥорон көрдө даҕаны кыаллыбата быһыылаах. Онон Павел Друзьянов кыайыыны ситистэ. Челлендж быраҕыллар даҕаны. Наһаа сарбах. Алексей бэйэтэ тайанан кэбиспит. Эбаар тайматаҕа буоллар шанстаах эбит. Кайда уонна 11 миэстэ буолла. Тохсус миэстэ иһин кирси Егор Филиппов уонна Никита Новгородов. Дere дere. Allah bugün ne bileceğine категория уонна Егор Свидовая. Кук-кук-кук. Егор Филиппов баҕалаан кэбэлэниэ. Оннаттан окууту кинигини кэлэн үс ноллахтаанан Үстэ көбөр кэтигэр таһааран кыайыны сурунна Егор Филиппов уонна тохсус миэстэ буолла. Никита Колесов таҕыста. Уонна Егор Свинобоев. Никита Колесов Егор Свинобоев турар. Ок! Суха үчүгэй. Туох да үчүгэй. Чаҕылхай быраҕыы буолла. Миэнниссэ, а? Үчүгэй миэнниссэ дии. Алексей Колесов сэттис миэстэ. Дьэрэ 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 иккиэн олох тэбис-тэҥҥэ киирсэр уолаттар кирдьиккидилэр. О баб би-бигэ буолла. Билигин уже Леонид Филиппов аһайан иһэр курдук буолар. Оп, сөп, сөп, сөп. О, Алексей Ивановскай ылла быһыылаах. Сөп, сөп, Алексей Ивановскай кыайда. Үчүгэй сайыны көрдөрдүлэр. Эрэ мастар биһитигэр көрсүбүттэр уолаттар Владимир Федоров уонна Дьулустан Ноговицын. Дьулустан Ноговицын кыайбыта икки бир ахсаанынан Нэн хапсаайга көрүөхпүт. Таарыйда диэтилэр. Уонна кыайыы буолла. Хапсаҕай дьэ. Алмаз Харатов. Үһүс миэстэ иһин киирсии Леонид Филиппов уонна Дьулустан Ноговицын. Манныгы иккис миэстэ намна биллэн турар үһүс миэстэни баарта. Олох түмүккэни биир гына оксе дэрэ таһаарда. Таһаарда ахсаан икки-икки буолла. Түмүккэни биир гына Коп, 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 коп. Леонид Филиппов кыайыыны ситистэ. Үстэ сэрэтииннэн кыайда. Олус үчүгэй хапсаҕай күрэҕэ ааста. Хапсаҕай протокола. Бары көрүҥнэр түмүктэринэн маннык буолла пока что балаһыанньа. Ким хаһыс миэстэҕэ иһэрин баржа бат көрөҕүт. Дьэрэ таас көтөҕүү. Уотан Алексей Михайлович быйыл түмүккэ олус эппитэ көстөр, быйыл таһаар өттүнэн киһи көрдөрөр. Дьэ, ол күннэнэн эрэр, күннэнэххэ наада буолла. Дьэ, Уук. Ровно 100 метрэ, онно аҕыйах сантиметр буола буола. Алексей Протодьяконов. Хаата олорду да. Иккистээн олоругар уже турбатан да. Атах пирал. Еще. Еще Оннук ба? Хааман бардыбыт. Биэнэммитир буолла, биэнэбит, биэнэбит, диэн баран сынньанабыт уонна сиэр-туом курдук буолааччы биһэ диэн баран сынньанар. Наһаа наһаа чугаһааман диэн. Аа, чугаһааман. Билигин Сахалар Алексей Протодьяконов бастыҥ көрдөрүүтэ Ити бастыҥ көрдөрүүлээх буолар, пока 100 метр 35 сантиметр буолар. Дьэ, оттон Байбал Друзьянов бара иһэн 60 метрэҕэ эрэллээхтик тиийэн баран ааһа барда. 60 метрэ чугаһаата. Дьэ, биэрдиилэр манна таас көтөҕүүтэ олус ыарахан. Киһи туох баар быччына олох тарбаҕын тарбаххыттан аҕалаан атаҕын тарбаҕар тиийэ бүтүннүү да барыта күүрэр күүрэр буолар. Онон көрдөхпүнэ чэпчэки курдук эрээри туох ыарахан. Наһаа өр олорор эмиэ ночооттоох буолар. Онон истээн даҕаны Байбал турда уонна Антон метрини ааста. Дьэ салгыы баран иһэр. Маннаттан кэтэххит дьэ барахсыттар оо суолла салгыы баран иһэр. Аттыгытын олорон диэки чугаан эрэр. Оҕо мин кырдаппытын ровно 15 тиийгэн турар. Эрэбиэхинэнэн олус дьоҕойон кыттары намно бу төрдүс тохтобула буолла. Уонна бу алтыга таһыммытын до конца диэн буолла. Бүтэһик бүтэһик көрө. Манан онна күрэхпит бүтэр. Дьэ тоҕо метртэн ааста. Өссө барыах, өссө барыахха. Алексей Протодьяконов иһитин курдук 100 метр Ок, Алексей иһиттэ. 105 метр хасары быһыла. О, задний туттар. Задний олох битте буолу. Травма, ата травма. Таас көтөҕөргө задний ынырыктык күүрэр. Никита Новгородов, Геракл. Түрген ол теппада шөй, бұл теппадан барьер болдар, 30 метр болдар. Олох сүйрі сүйрі тұрар, олох. Жорды болды. Нере болды, нере жіпнен болды. Деген Новгородов, сүрпе астақ болды, пене метрға, тие уста, онната елер. Тавтуду тавтава. Әсе тебер бірақта онната әсе бар өтеді. Ол олох атаған була мен тұрады Алты метрне аста. Манатон Майбал душан О, кок, кок, кок. Жөкөчүк турар көөрхан. Сүүс, 6-14 метреген курдук болла быһылах. Это бармен 9. Уханнык тохты диэн ааны тумааппаппыт, 6 метрне аста. Намнотон пене метрге элемнәхти иялыс. Тоқтауаппыт деді онда алты бар. Алты барга. Және 6 метрге дейін бит. Алты бар бит. Это вот. Тоқтауакка баран истен Иван Боголюбскай етер. 100 метрға сынены болды. 106 Биллэн турар, Егор Гаврилович Эрхан сыл турар, ол иһин кини туох баарынан конца сүз барар. Дэрэ, өссө халты иһэбит. Дэрэ, күүс метряҕа Егор, давай, давай! Тизоҕо биэрдэ. Анатон поддержкалыылар буолуо. Дэрэ, өссө түттүлэр, өссө өссө барар. Дэрэ, сүүс толоон буолла. Күүс. Икки буолар дим. Егор Свинобоев. Отут метринэн чуутаахан бараммыт тохтоон эрэллэр. Ол курдук ото кини товарнай барыта 63 метр 13 сантиметр. Манан ана уолларга ата сисики иситеута депутат икки метр уоллар кииргесе исебитилер. Көбө метрга киирбеккере эҥрен Дere, төрдү метрини астыбыт. Nasıl туранда? Dere өссө турда, өссө турда. Dere Егор Свиновоев өссө барар. Бии метраны тиийэн барар. Dere тиэтэ канады, тиэтэ канады Егор. Dere бии метрага Jordan Jordan аҕа кэбэп быһылаах, чүдэ хэтте хасыра быһылаах. Дere музыкалар кытта сүүрэ сүүрүүгэ батлахыт. Онно тааска көмөтүгэр олус элбэҕи бар. Тааска саана наһаа яһана кырата оҕуна сүүсчэ киилэ толомон аҕыс таҕыста киилээх таастан мөҥүрбээн киирбэт сүүс сүүс биэнчи метртэн киирбитэ дуо онтон өссө элбэҕи бар билэллэр. Олус бэркэ барар тааһына. Аны мен көрөн сөхпүтүм аай билигин даҕаны аны сөхтөрөрө буолуо. Олох дьара эттээх буолан иһэн онтон тура туруга да ол Ок-ок. Опа, мин негативым аттар тохтоото. Кытаат кеш. Кытаат кеш. Все это вот, по надо. Сүүс Оо, тамыста. 130 тахта болду. Билинен истентик таспаларын 132, 131 аңар. Хоп, күннер бураган боча баты бахан тахатты. Качайыл курдук. Олох үчүгэй. Егор Филиппов көндөрүтэ 200 метр. Онон биллэн турар эмтиэннэргэ сыллар бар. 100 метрга тиийбэккэ Олорор Николай Махананов сибиде түйүгөр бырахта уонна барда. Олох көрөн билин олох өрө көрөр. Ниманны көрө көрдөҕүнэ ыраах барар болар сүүс тута аста. Көрдөхө Колесова иһиттэ. Алгы барар. Төлө баран хаалла. Хаҥас атаҕыттан түһэн хаалла. 141, 141 курдук. Бириэмэ барда. Дьон көтөхтө уонна дьэ баран Артем, ты еще дек ты. Ты хаймалов. Тыгын тиэр шеде тыгын. Давай пока не наш. Слабый гата. Слабый гата. Эргиргэ тиэхтээх хайанаалы. Үлэ үлэ Артем. Туй. Жолтака тии. Жолтака тии хаянаны. Ине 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 ине. Тии Артем. Сис биһаҥа кып-кыранан тиийбэтэ. Тэрэ эрэ кырсмиэн барда. Дулустан Наговицын. Таас көрүҥэр кырсмиэн. Хаадьы. Хаадьы. Итинар маннык барааччы. Аа, дьуксаабакка барааччы. Ыкпакка. Атара атаҕын төбөтө баран иһэр курдук үөмэн. Там на второй Италии выключи. Аҕа метраҕа сынньанар. Өр хүннэннэ. Өр баһынньанай. Бээтин тугу техниката. Бээтин тактиката. 120 метрға кэллэ. Былааннаабытын курдук баран иһэр быһалаах. Аҕыһын метр барбыта бастаан, онтон чордон метр барда, ынньанна. Өссө чордону дьэн кэһэрдэ. Анньан олорор. Ата мин көрөрбөр Дулус Ноговицын таас көтөбүтүгэр хаамай үчүгэй күнүн аттарар буолар Эрэ турда, барда. Айнаатыбыт. Эрэ, сысатыр. Сүүс төрт Олох, темпаны быспат, хайда барытын курдук баран иһэн 105 кириитэ. Уонна мин анньанар. Былааннаабытын курдук баран иһэр 170 кэллэ. 30 метр хаалда, 200 тиийэригэр. Хаалаабат тыыммат да курдук дии көрдөххө. 109 ыҥаһынньанар. Егор иһиттэ да 201 метр 30 сантиметр. Яра Леонид Филиппов, долгуйуу бөҕөтө, претендент Дыгын оонньуутун чемпионугар суоттаан көрөөһүнүнэн аҕыс иһигэр киириэн наада. Ахсыс миэстэттэн иһэ. курдук. Эрэ ол көрөргө 65 миэтэрэ киирдэ. Эрэ онтон 6 миэтэрэ ааста. Мин көрдөхпүнэ куулаллара абай түһэн эрэр. Тааһа. Ку-ку-ку-ку. Ыксамарый! Долгуйур диyor долгуйуу. Оо, дьэрэ, аҕас иһигэр киирдэ да уһуохту. Алексей Баровскай бар. Онно Владимир Федоровта. Оппа, Алексей Баровскай ити бардыбыт. Алексей Уваровскай 80 метрэҕэ аҕалан быраҕан кэбистэ. 80 метрэ буотах 79 метрэ хасыраһан тымытыр. Күк-көрөн Лүөҥкэҕэ Бүлүөҥкэ ол диэки быһалаата. Уоттар манна бэбэҕэлэрин эҕэрдэлэһии буолла. Леонид Филиппов суотахсаанан кыайыйды. Артем. Ленка. Ленка. Эҕэрдэ тиистин. Рас көрүнүҥ де хасаайгыр ола. Хасаайтан бэккэ барда. Но кытыктаан. Боложены баран стоқал. Дьэ күрэхтэһии бүтэһик киирсиитэ буолла диэххэ дуу. Владимир Федоров бүтэһик күрэхтэһээччи. Чөбатык кынньанар эбитти, интэриэһинэйдик. Бу атах гибкаһын көрдөрөр, атаҕа уонна таас. Стопа эмиэ. Всегда гибкая его, Владимир Федоров. Илиитин чөбөтө кынньатар. Босхолоон кэбистэ. Уонна тэлибирэтэ олорор. Браво, Семенович. Уолаттар Ленина эҕэрдэлииллэр. Бииргэ сулууспалыыр, үлэлиир уолаттарын кытта. Владимир Федоров. 165 чуть кайбата. Үчүгэй күрэхтэһии ааста. Та этэҥҥэ иккис күн ааста. Мин бэйэбиттэн туох баарбын ыган туран күрэхтэстим дии саныыбын. Оннуттан быйыл Дыгыҥҥа икки көрүҥҥэ иккис миэстэ буоллум. Ол иннинэ үс иһигэр киирбэтэҕим хандаан бастакыбын киирдим. Оннуттан уопсай түгүнэн көрдөххө, то бэһис буоллум быһыылаах. Ата эрдэ эмнииттэн интервью ылбатаҕым, ону упущениебын көтүт хайам диэбит курдук. Дьарыктана төһө өр дьарыктанныҥ? Ата былырыҥҥы дыгын кэнниттэн диэ, бу дыгыҥҥа. Быйылгы дыгыҥҥа төһө өр дьарыктанныҥ? Чэһинэ таха биннилere дьарыктанным. Ата буолбат яһаныгар дьыбытым. Олен дьарыктаматаам. Хааскыттан быһа күһүҥҥэҥэ дьарынаар бултуур дьыбытым. Булчут бу быйыл баас дьэ булчут буолсу булдум. Тыаттан тахха хас өрөбүл аайы омуна хоох киһи наар булка сылдьабын тыаҕа. Онно сөбүлээтим аҕай. Хас биирдии саха киһитигэр баар эбит булчут гена. Мин олох онно эрдэ сыһыаным суох этэ. Быйыл оттон бултаах-алтаах дойдуга тиийэн Сангарга олорон үлэлээн оннукка сыһынным чугаһаатым. Ол иһин наар оннук сылдьар этим. Дьарыктаматаҕым. То быйыл кыттым хума диэн санаабытым дьигинэ. Онтон буолар диэбиттэр эрэ эмискэ кэлэн бу ол балтараа неделя хаалбытын кэннэ, биир неделя хаалбытын кэннэ кыттар эбиппин диэммин. уонна кытыннымыт. Күрэхтэһии тэрээһинэ хайдаҕый? Тэрээһинэ олус үчүгэй организатордарга улахан махтал бачча ыарахан кэмҥэ пандемия кэмигэр бу быыс буланнар, көҥүл ыланнар, сүүрэн-көтөн элбэх үлэ оҥорон тэрийбиттэригэр мээнэҕэ буолбатах эмиэ маннык ыарахан. Түһүлгэ оһоҕо, конечно, биллэрэр, һин биир үс хатыҥҥа арыччатын маннааҕар зрелищный оһоҕос. Но механаварыттан көрөөччүлэр ким интэриэһинэ интэриэһиргиир бары көрдүлэр быһалаах. Ол да буоллар оннуттан тэрээһинэ олох үчүгэй. Хайдах дыгын ааста? Үчүгэй. Үчүгэй баайтык ааста барыта. Ханнык көрүҥнэргэр кэтэспиккинээҕэр элбэҕи бардыгыный диэбит курдук үчүгэй результаты көрдөрдүгүнүй? Ыстаныыга буолуо. Той хайааһыным тахсаалан ыстаныттан куттан сылдьыбыт. Отуттан таһаарыам уоҕа диэммин. Тут дьарыкка оннук буолааччы. Мин отут бииртэн таһаардым дьаҕата. Былырыыҥҥы кыттыбыккынааҕар бу быйыл харахха быраҕыллар дии улахан кэтирээбитиҥ, былчыгыҥ олох үллүбүтүн диэбит курдук. Төһө килэнэртиҥ былырыыҥҥы дыгынтан? 8 кило үллүбүт. Ол иһин бу билиҥҥи ыйааһыммар сүдү үөрэниэхпин наада. Кырдык туох оҕуспун. Ыйааһыммар силовойум пока петтэбэ курдук. Оччоҕуна инникитин бу ыйааһыҥҥын тутаҕын дуу эбэтэр өссө түһэриэххэ баҕараҕын дуу? Бу ыйааһыммын тутабын уже. Өссө кырдык таххара туоллар еще болады. Таас көтөҕүтүн түмүгэ. Владимир Федоров 164 метр 19 сантиметр. Иккис миэстэ Егор Филиппов 200 метр. Уопсай протокол Леонид Филиппов бастакы миэстэ, Артем Варданян иккис миэстэ, Филиппов Егор үһүс миэстэ. Оннааҕыларын бу барытын көтөҕүт. Дьэ бу курдук, 2020 сыллааҕы Дыгын оонньуулара. Дыгын оонньуута түмүктэннэ. 12 миэстэ Егор Свинобоев, 11 миэстэ Никита Новгородов, 13 миэстэ Павел Друзьянов, 9 миэстэ Алексей Протодьяконов, 8 миэстэ Алексей Уваровский, 7 миэстэ Николай Матаннанов, 6 миэстэ Иннокентий Колесов. Бэһис миэстэ Дьулустан Ноговицын, төрдүс миэстэ Владимир Федоров. Егор Филиппов. Киниэхэ сыаналаах бириис мотоцикл күүһэ туттарыллар. Артем Варданян. Генеральный спонсора Прогресс хааччахтаныллыбыт эппиэтинэстээх уопсастыба генеральнай дириэктэрэ Алексей Семенович Пинигин. Амма улууһуттан төрүттээх Леонид Филиппов. Кыайыылаахха биир миллион суумалаах сертификат туттарыллар. Кэтэтиэтэ. Айына. Дьэ, Дыгын оонньуута түмүктэннэ. Леонид Филиппов Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа кытынча сүүрбэ сылга 1 миллион сокуобай. Эҕэрдэ, Артем, иккис миэстэ буолбуккунан. Махтал, Макс. Былырыҥҥы пьедесталгар хааллыҥ диэххэ наада дуу? Аха, хааллым. Хайдах кытынным диэн сыаналыыгын? Ото Толору 100% бэйэбин сатаан хайаабатым. Арыллыбатым. Оттон орто. Үчүгэй буотах, куһаҕан буотах. Ханнык көрүҥҥэр арый мөлтөхтүк кытынныҥ дии санаатыҥ? Та ыстаныыбар хапааспын хатаан туһамматым. Уонна ити хапсаайга хайаатым. Атын тэмтэрийдим. Ыстаныгар төһөнү барар этигиний уонна бу күрэххэ төһөнү ыстанныгыный? Төһөнөн тиийбэтигиний личнэйгэр? Оттон туохха үс хатыҥҥа 33 ыстаммытым. Дьарыкка оттон 31 аҥаары түһээччибин. Ону дьарык дьарыкка сынаргыттан киһи күрэхтэһии обычно 1-2 метр эбиһэ тэбээччи. Онно манна наар бүдүрүйэтин ыстанарбар биирдэ заступта эһэбин, иккитэ бүдүрүйэ аалабын уоннаттан ито иһин 31-тэн таһаарбытым. Онно бүдүрүйэ да бүдүрүйэ. Ити бу дорожканы көрдөххө ортотун диэки хопполоох биллэр биллибэт. Уонна кытаанах оҕус дии. Кытаанах оҕуһа хайдаҕай? Ата туох буолуо? Тэһин биир маннык маннык курдук покрытие намҥа дьарыктаннаам диэ туохха. Туохха те манежка. Онтон ол иһин просто бэм аһатаан хомуллан үчүгэйдик ыстаматаам. Ото күрэхтэспэтэҕим балтараа сыл буолла. Ол иһин маһыла настройкара аһара аһара хайааппын долгуйан дуу хайдах дуу. Бу күрэхтэһэргэр кимнээх күүс-көмө буоллуларый? Бу күрэхтэһэрбэр элбэх киһи оҕотох буолахпын мин. Миин өйүүр дьоннор бааллар. Спонсордыыр Улуустрой бу нам Намтан сылдьар предпринимателлэр бааллар Кузьмин Андрей Алексеевич уонна Федоров Федя уонна тобу бырааттарым Дьяконов Слава мин кытта постоянно хайыыр эрчиллэр миэхэ туох спарринныыр уонна то тренерим Эвестов Юрий Афанасьевич убайдарым сүбэ-ама буоланнар Толя Николай уоннаттан Нам бу уопсайынан спорт спорт управление үчүгэйдик өйөөтүлэр. Уонна бу табаарыһым бу Николай Романов куруук өйүүр улуус строй. Барыларыгар барҕа махталбын тиэрдэбин. Уонна оттон элбэх киһи миэхэ көмөлөспүтэ. Онно Элбэх киһи эйиэхэ ыалдьыбыта буолуо, Артем Варданяҥҥа. Ону көрөөччүлэргэр, фанаттаргар Спорду таптааччыларга даҕаны буоллун, туох диэн тиэрдиэҥ этэй? Билэбин, миигиттэн биир дойдулаахтарым кэтэһэллэр куруук кыайарбын. Оннотон олох хомоттоом дии, төһө эрэ абардылар билин дойдубар. Өссө даҕаны эрчиллиэм, өссө даҕаны кыайыы кэлиэ диэммин эрэннэрэбин кинилэргэ. Тутум Тутум булла. Былырыын эмиэ маннык дьалбытым. Онно бу туох ата оонньуута үс төгүл үс. Онно хапсаҕа. Быйыл үс медаль. Былырыын икки этэ. Былырыын икки тутумҥар уонна хапсаҕайда? Хо тутум уонна ат үс төгүл үс. Хайдах дыгын аастаный эйиэхэ? Это үчүгэй бо миэхэ. Миэхэ баабар лично үчүгэй. Эмиэ эмиэ да биллии баар, эмиэ да результаттарым эмиэ түспүттэр. Былааннаабыт сылгын ситистиҥ дуу? Ситистим дьигинэ. Ситистэҕим дьэ. Холобур, үчүгэйдик киристим барытыгар 100% выложись гынан. Холобур, хапсаҕайбар бу сырыыга үчүгэйдик киристим. Былырыын курдук бары. Таарылламмын үчүгэй баады киристим. Бэйэм сүрдаатым аны. Дьарыктанаргар, бу күрэхтэһэргэр кимнээх күүс-көмө буоллуларый? Кими бэлиэтээн этиҥ этэ? Потом бу убайым, тренерим Иванов Николай Николаевич буолла. Хамайыттан дьуутуттан кэлэн бу миэхэ сүүрэн-көтөн секундааннаан уонна доҕотторум бу хэмэн хэмэнээп уонна анарааттан бу туох буолан ээ уонна суох буоланнар карантин буолан билин бээлэрэ даҕаны ыраахтан хайыы дьалла сүбэ-ама биэрэ дьалла уолаттарым Уйбаанабыстаах Мылаадьы киин Билин толору сааһын хаһай уонна өссө даҕаны кыттар былааннааххын дуу? Билин 21 хаастаахпын. Онута кисэн бу. Блин, өссө даҕаны, өссө хайаатаҕым дьэ. Өссө уверенность, өссө мотивация ыллым. Да билэбин уже туох тиийбэтин дьигинэ. Оккор ити тугуҥ табыллыбат, тоҕо инник сыыһа тылаатыгыный дуу, дьарык буолата дуу? Окпор дьарыкка дьигинэ үчүгэй этэ. Инник буотах этэ. Олох инник буотах. Билин биири да таппатым дьэ. Онута тугум оҕом туох. Бэйэм оҕом буотах этэ, дьонтон ылсаммыныттан. Ол иһин оны табыллыбата короче оҕом. Олох булбатым. Бэйэҥ охтонуоххун наада битии уонан оҕос. Он явнай булла. Аны ылыныахпыт диэн буолла тоже. Кэбээйи олохтоохторугар эйиэхэ ыалдьыбыт дьоҥҥо, сэргэҕэ туох диэн тиэрдиэн этэй? То мин миэхэ ыалдьыбыт биир дойдулаахтарбар махтанабын. Онно туох чуолаан бэйэм дэриэбинэм дьонугар Кэбээйи улууһун Мастаах олохтоохторугар махтанабын. Миа мето күүс-көмө поддержка ылбыттарыгар. Уонна онно кыра бээлэрин бэлэхтэрин эмиэ бэлэхтээтилэр. Ыалдьымаҥ, коронавирус кэмигэр чөл буолун. Интэриэһинэй түгэннэр буолаллар эбит бүгүн оонньууларыгар. Ол курдук бу миэхэ Иннокентий Колесов билиин кэпсээтэ, онтукайын билиин үлэстиэ. Оттон биир интэриэһинэй түгэнэ диэн бастаан 14 киһи диэн буолбута дии күрэхтэһиигэ. Онтон 13 киһи хаалбыта. Дьоҕул хастар да бастыы күн мин утуйан тураммын алаадьы астаатым. Эбэбин аһатаары. Алаадьы астаатым уонна ровно 12 алаадьы тахсыбыта. Анаан оннук 12 диэн оҥорботоҕум. Бүтэһигэр аахпытым. Ровно 12 диэн алаадьынан эбэни баран аһаппытым уонна этэҥҥэ 12 иһигэр киирэн дальше киристим. Уонна күрэхтэһэ кэлбитим Уваровский Леха ровно мин курдук формалаах спортивнай. Иккиэн тэбистин формалаахпыт. Онно бары сборнайгыт үчүгэй баабитин дииллэр. Сборнай форма кэбээ улуа диэханыыллар. Оннук путах этэ була. Ону ровно күрэхтиһии иннинэ киэһэ мин хассын ирэр разминкаланар формам хоха биттэ мин бараммын атластаҕым киэһэ саҥарга. Уваровский эмиэ ровно оннук толкуйдаан, эмиэ ол же күн киэһэ баран атласпыт этэ. Уонна иккиэн биир атлаһа сиппит. Онно олох сборнай курдук буолаабыппыт. Найктан ылбыт. Уонна буллаҕына дьэ бастыы күн кэннэ уоттар медаль ылбыт уоттартан дьэ иккис миэстэлээх медалларын бастыгын ылбахабын. Ылан иккис миэстэлээх медали кэтэн бараммын дьэ хасын олох медаль кэллин дии диибин дэлби хайаабытым. Алҕаабытым. Уонна бүгүн икки медаль кэллэ дии икки иккис миэстэлээх. Дьэ бастакы миэстэлээх медали кэтэн инникки Оннук курдук, оннук курдук интэриэһинэй түгэннэр буолбуттара. Хараҕым үчүгэй үчүгэй буолла. Чөлүгэр чөлүгэр түстэ үчүгдүк көрөбүн. Маарын хапсаҕайга тойон тарбаҕа киирэн таххыбыта дии. Ону дьэ күүскэ ыалдьыбыта. Кэтэхпэр биэрбитэ олох. Ба онтон ааһан испэтэҕэ. Тести тестибэтэ нии дии санаабытым. Тестибэтэх эрэ буоллун дии диибин хайаабытым. Аҥар харахтаах дьаабы диэн дии. Онтон арыйбытым көрөр этэ. Оо, чоккай эбит. Только кылардыы көрө сылдьыбытым. Дьулуһу кытта хапсаайдыырбар дьулуһум икки буолан көстөрбөттө. Икки киһини кытта хапсаайдыыр курдук биир хараҕым туора сылдьар хайдахт. Онон оннук кииристим. Туу өрөгөйдөөх Дыгын оонньууларын кытыһынча сүрбэ сыллааҕы муҥутуур кыайыылааҕа Леонид Филиппов. Дьэ хайдах санаалаах тураҕын бу кыайан хотон бараҥын хас сыл киисэҥҥин ыллыгыный, ситистигиний? Дыгыҥҥа бастаан 2017 сылтан кэлбитим, 17 сылга. Оттон уратыта диэн иһирдьэ буолбута. Оттон иһирдьэ мин быдан туохтук түсүрдүүгүн быдан. Той этэр тэһин биир иһирдьэ дьарыктанабын дии кыһыны быһа ол иһин иһирдьэ хайдар быдан уверенно түсүрдүүгүн. Эти оккарытаргар эн эрэ сахалыы оноҕоһун оҕунан ытар эбиккин дии. Итини хайдах кэпсиэххин сөбүй? А, антон мин дьиҥэр уолаттар курдук эмиэ классическай оҕунан ытыахтаах этим. Оттон бэйэм оннук оххола диэн атлаһа барбытым специально охчутартан. Ону тиийпэр ити Борис Олесов кини дии старший туохха охсааҕа эппитэ дыгын иһин биир традиционнай буолар диэбитэ. Эн билин классиканы ылан бараҥҥын үөрэниэҕин, онтон үөрэнэн бараҥҥын аны традиционнайга көһүөххүн эмиэ хаҥатта үөрэниэххин наада диэбитэ. Аны харазы традиционнай ылаҥ онно үөрэн диэбитэ. Аны харазы тутутуна сөбүлэспитим, онно традиционнай атлаһан бараммын бастакы же ытыыттан, бастакы же дьарыктан миэхэ төһөп түбэспитэ хас да туох баар этэ. Традиционнай ох. Онон тутан көрбүтүм. Икки баардыттан. Биири ытан көрбүтүм, олох туора маара сылдьарда, онтон итини көрбүтүм, араазы табан киирэн барбыта. Аны баһараазы боҕооллобун диэн хайаабытым. Бэҕэһээҥҥи күн туһунан кылгастык кэпсээр. Хайдах күн астына эйиэхэ? Төһө ыарахан этэ? Санаагын баттатыыта хайдах этэй? Көтөҕүллүү этэ дуу? Антон бээһэ, бээһэ, бээһэ буллаҕына былаан. Мин бэйэм былааммынан арый чуть-чуть киирбэтэҕэ былаам, былааммар дьиҥинэн хайаатаҕым дии. Ыстаныыбар бачча, тутуммар бачча, маспар бачча диэн. Ыстаныы былааммар киирбитэ, онтон мас арый кыратык хайаабыта, ол иһин арый ыгым соҕус буолбута. Уонна үчүгэйдик настройкаланаммын, үчүгэйдик сааһыланаммын бүгүн тон полностью ложись гынным. Бөлүүн утуйдуҥ дуо? Тон бу күрэхтэһии хаддар олох ураты баҕайы буолла. Били күрэхтэһии улахан суох буолан олох бастыгыбын күрэхтэһэр курдук. Нэдиэлэ бу нэдиэлэ өр баай ааста. Уонна иллэрээ күн эмиэ хаддар олох хочтоохтук утуйбутум. Бэһээ эмиэ олох аҕыска хаппытым, түүн уһуктабын, уһукта-уһукта утуйбутум. Эрдэ күрэхтэһиилэргэ улаханнык оннук наадыйбат этим. Бу многоборьеҕа бастакы кыайыҥ дуу, эбэтэр эрдэ кыайа сылдьыбытыҥ дуу, атын күрэх атын многоборье күрэхтэригэр? А, многоборьеҕа мин иккис кыайым диэххэ дуу. Хахааччы ньуургар кыайа сылдьыбытым иккитинчи анталлаахха дойдубар Аммаҕа. Онно кыайарбар эмиэ маннык же туох этэ. Эмиэ муннум тостубута. Хапсаҕайдыы сылдьан бастакы же киирсиигэ. Уонна эмиэ муннум хаана кэлэ-кэлэ таххан киирсэ сылдьаммыт таххан быраастартан баатыл олорто-олорто. Осунан кыайыы холкутук кэлбэт диэх наада. Оту бүгүн Алексей Протодьягоновтыын сүүс сүүскэ кэтилиннигит эти? Аха, иккиэн хаддар дьургайдаһан бараммыт кини төбөтүн кытыытынан утары аалсан ыллыбыт, онно миэнэ хайа бараалла кинини көҕөрбүт эбит. Туох эрэ бит мистическэй түгэн баар дии саныгын дугу маннык кыайар кыайар түгэҥҥэ? Ах, мистическэй түгэн тохтоһох, просто надо дьарыктанан баран сөпкө подход күрэхтэһиигэ оҥоруохха наада. Мин бу күрэхтэһиигэ арый туох оҕустук диэн хананабын. Арый более грамотно оҕус хайаатым 2018 сылга травмаланарбар онно олох ошибка оҥорбут эбиппин бэйэм. Ол иһин травма ылбытым. Оттон бу манна улахан арый более тактик этэн грамотно оҕус оҥордум, только иһин биир ситэ суох эбит диэтим диэн быһаарынным. Ох саалар бастакы миэстэ. Манна мен настройкаламмытым. А так бу триумфка кэлэн баран күрэхтэһии иннинэ ох саанан тарбар сыыһар аҕай этим. Обычно мин сыыһааччым оҕо күрэхтэһии иннинэ. Онтон били ол иһин күрэхтэһиигэ олох уверенно этэр этим. Ону бу ырыга арый хайдара туох оҕустук буолла. Дьарык тиийбэтэ буолуохтаах. Бу сүүрүүгэ, сүүрүүгэ өттө манна сүүрүүнү олох хаһан даҕаны мин ханыахпын баҕарбаппын. Тоҕо сүүрүү наһаа долгутуулаах. Сүүрүүнү санаатахпын олох сүрэҕим олох даже видеоҕа уһулбут видеоларын көрдөхпүнэ сүрэҕим олох илибирээн киирэн барар. Ол иһин сүүрүүнү сүүрүү сүрүн да дьарыгыҥ буолаһыртаҕа дии. Сүүрүүнү мин сөбүлүүбүн. Ол иһин сүүрүүгэ увереннай соҕус этим. Били Лера Хилсбордuna сылдьыбытыҥ дии, соҕуруу дойдуга. Ол онтукаҥ эбии биэрдэ, күүс биэрдэ дии саныгын дуу? Халаптаан? Онтон билбэтим баҕартан күүс биэрбитэ буолуо даҕаны түшүдаабатым диэххэ дуу. Оттон сүүрүүнү мин сөбүлүү буоламмын постоянно иһин сүүрэ сылдьабын. Онно бу буллаҕына хапсаҕай. Бу матка буолан туох оҕус. Киһи Мин бэм уверенно чувствую маакка холобура. Таһырдьа ула окко киһи халтырыйа эригин диэ. Ол иһин более туох оҕустук кисе хатан. Спокойно, расслабленно. Мин били дьонум күштээх буоланнар кинилэри тэҥҥэ хаатахпына баһыйтарабын күүспүнэн. Ол иһин та билин тоҕо хадара арылла аллым диэхэ ду. Элбэхтэх амсынаммын өссө буһаарыллан биэрдим. Чувствуйдаан киирэн бардым диэхэ ду. Уонна бу сүрүн, сүрүн кыайыы мэдээлин Бүгүн оонньуу иккитинчи сүбэһыллааҕы чемпионскай мэдээлгэн кимиэхэ махтанан этэй бу мэдээль кэлбитигэр бэйэҥ эрэ соҕотох буолбатаҕыҥ буолуо дии. Түмин бу кыайыыбын төрөппүттэрбэр аныыбын. Аҕалаах ийэбэр. Кинилэр хомойуох иһин биһиги кэккэбитигэр суохтар. Туонна миэхэ улаханнык көмөлөстүлэр коллегаларым. Начальство даҕаны утары барда миэхэ олох олох миэхэ этэргэ дылы баҕаста дьарыктан, баҕаста күрэхтэс диэбит курдук. Ол иһин кинилэргэ улахан махталбын тиэрдэбин. Дьиэ кэргэммэр, уонна биир дойдулаахтарбар, уонна миэхэ эрэммит, миэхэ ыалдьар дьоҥҥо барыларыгар махталбын тиэрдэбин. Бу хаһыс статуэткаҥ буоларый? Бу ахсаанынан үһүс былырыын ох сааҕа Дыгыҥҥа ылбытым. Бу бастаабыттарга берелер, көрүҥҥэ бастаабыттарга. Мин ол аата Дыгыҥҥа үһүспүн бастаатым. Көрүҥҥэ диэн эттэххэ. Ох сааҕа эмиэ ылбытым. Сүүрүбэр 17-ҕэ бастаабыппар, онно атын этэ оһлаа бирииһэ. Ол иһин буолбатай. Мин Леонид Филипповпын, Дыгын 2 тыһыынча сүүрбэ сыллаах чемпионабын.